2024. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Lilikana kana woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma matunda ala manaiwe nĩ amanyĩw'a na kũmawasya kana nĩ Athi River kũtwawa KEMRI kũkunĩkĩlwa. Mũmbunge Vincent Kawaya kwasya we eendeea kũmũlũnga ngavana Wavinya ũthũkũminĩ wake. Mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma kĩũteti, Karisa Nzai, kũkũlya ndongoi syĩ kĩũteti na ithũkũma mwene nthĩ. Na ngwatanĩo ya ayumbe aka kumanĩa syĩko ila siendee kwĩkathĩĩa sya aka kũawa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ ũla tũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko eĩtwa Teresia Mwende. Na twĩambĩlĩĩlya ĩtina wa amanyĩw'a 51 kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kanaani kũya Athi River kũya matunda ala meĩsilĩlw'a kwĩthĩwa me na sumu mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũkaya kwĩwa nĩ ĩvu na kũtavĩka kwingĩ. Yu matunda aya nĩmatwawa kwĩkwa ũkunĩkĩli kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Medical Research Institute. Kĩĩ nĩ ĩtina wa syana mũonza katĩ wa ila nyanya inakomete sivitalĩnĩ wa Athi River Level 4 kũkwata ũiiti kũvutĩwa ũmũnthĩ kĩokonĩ. Kangĩ kamwe kaitĩlwa sivitalĩnĩ ũkunĩkĩli ũendee. Minista wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumba, nĩwaĩkĩĩthya kana ithimi imwe nĩsyumiw'e amanyĩw'anĩ aa na syatwawa kwĩkwa ũkunĩkĩli sivitalĩnĩ wa Level 5 Masakũ. Atongoi kauta no maendee kũthũkũma vamwe kwaĩlya ũkunĩkĩli ũũ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Samples sya matunda ma kĩthekanĩ na ala manaiwe nĩ syana 51 sya sukulu wa mũsingi wa Kanaani, ũla wĩ Athi River, na ala mekwĩsilĩlwa ta mena sumu nĩitwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya ũkunĩkĩli wenda KEMRI, no kenda kũthũimwa mbeange. Kile kilitendeka ni kwamba ilikuwa masaa ya saa 8, kati ya saa 8 na saa 9, baada ya watoto kupata lunch, baada ya masaa 2 tulianza kuwaona baadhi ya watoto wakitapika, na hapo nilipowaona wakitapika nje, nilijitokeza sasa nikaanza kuchunguza, kuingia katika hayo madarasa na kuweza kuchunguza ni nini ilifanyika, na wakaanza kuniambia kwamba walikula hizo tunda. Ni wild fruits ambazo ziko katika miti ambazo ziko kwa fence ya shule na zimekuwa ripe, na ndio sababu unaona pengine watoto waliweza kutamani kupanda miti na kwenda kutoa hiyo fruit. Ũu wĩũka ĩtina wa amanyĩw'a mũonza katĩ wa nyanya ala meũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Athi River kũvutĩwa na kwĩnũka, na vala ũmwe ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Watoto wenu wako mahali ambayo panastahili, watoto wenu wako under control, na wale ambao waziri amesema watoto wanane ambao watabaki hapa, msiwe na wasiwasi, wako katika mahali ambayo wataangaliwa vizuri. Serikali yetu ya county ikiongozwa na gavana iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba facility, madaktari na yale matibabu ambayo watu wanapewa, sio watoto peke yake, kila mtu, ni ya hali ya juu. So mi nasema tu pole kwa watoto wetu. Mwalimu, tunashukuru kwa sababu ya hiyo communication ambayo ulipeana haraka, na niko na hakika wale ambao bado labda hawajasikia vizuri, tunawatakia kila la heri, waweze kutoka hospitali, na vile waziri wamesema, wale ambao wamekuwa discharge, ni vizuri muende nyumbani. Nĩ ndeto ila syakĩthwa nĩ minista mũveani wa ũiiti kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ, Daniel Yumbia, vala ũkũweta serikali ĩĩ ta ĩkũũngamĩa ngarama yonthe ya ũiiti wa syana ii. Gavana wa Machakos, Her Excellency Wavinya Ndeti, amewapa pole wale ambao wameugua, na akasema ya kwamba serikali yake itahakikisha kwamba matibabu ya wale wanafunzi wanapata yote, gharama ni ya bure, hakuna mwanafunzi atalipishwa chochote. Nilikuwa natarajia makofi. Hiyo dawa yote gavana amesema yeye atalipa, kwa hivyo hakuna mwanafunzi ama mzazi atalipishwa deni yoyote. Amanyĩw'a aa 51 manaĩe matunda aa kwĩo na ala mameete sukulunĩ woo, na vala ĩtina wa kũmaya mambĩĩe kũtavĩka ũndũ ũmwe na kwalw'a nĩ mavumo. Kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana ndeleela kũlũnga ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake. Ainengana ngelekany'o na walany'o wa kwaa yĩia kwa syana sya ECD, nĩwaweta yu asyai melasimĩka kũlika ngusunĩ kumya ilovia sya kũtetheesya ũnyaĩĩkya wa yĩia yĩu, ũndũ ũla maendee ũnyungunyĩsya namo aĩmi maiweta ta mataakonw'a walany'onĩ ũũ. Mũmbunge ũũ anene ĩvindanĩ ya walany'o wa kũnyaĩĩkya mbesa sya ikundi ungu wa walany'o wa Uwezo Fund. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka ndaneenaa ĩvindanĩ ĩla watongoesye ĩseo ya kwaa syeki sya lato wa milioni 3.5 kwa ikundi syĩ kĩvathũkany'o ungu wa walany'o wa Uwezo Fund, nĩwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ etĩkĩle kwĩthukĩĩsya wasya wa kũlũngwa na ũkakũmya ngoo ĩvinda yĩla ene nthĩ maendee na ũthĩna na ũthũkũmi ũendee na kũthũka kĩla mũthenya. Na kwĩna thĩna isu mwĩw'a iwetwa sya county government. Ithyĩ nĩtũ advise vala tũtonya, lakini mwene ovisi etawa governor. So nĩ governor eke take. Nũndũ ivĩla ii nĩ sya ĩvinda. Power nĩ transient. Na yu kwa yu nũndũ ivĩla ii ona kya governor syonthe, kĩĩ nĩ nakyo no sya ĩvinda. Kwoou, teka vatonyeka governor akĩta kwĩthukĩĩsya ii MCA, maikaya onthe mate na kĩtumi. Ndwĩsa kwĩthĩa ũũ nũkũkaya, ũũ nũkũkaya, ũũ nũkũkaya, ũũ nũkũkaya, kĩla ũmwe nũkayĩte. Na wĩsĩ ĩthĩa onthe mena kasoro, no governor wote na kasoro. Ũmũnthĩ ta nĩ mũyumbe, noona vandũ vaendete naĩ ndi na right ya correct. Ina ti jukumu ya governor decide kana ũneeka nũseo. Nũndũ kĩvĩla kyake nĩ wĩkalĩle, na ndiũkyenda. Nĩ lazima eke take kũlingana na ũĩ wake. Nũndũ mavinda maingĩ tũneenaa syĩndũ kwondũ wa kũtetea mwene nthĩ. Nĩweew'a naneena ũndũ ũkonetye mwene nthĩ, ũkĩle either ũnumange kana ũkĩtoi vau nĩ ngũũtavasya, ũkalilya andũ menda ata, kana umanye sulualĩ. Ĩngĩ kwonea walany'o wa kwaa kwa yĩia kwa syana sya ECD, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, nĩwakũlya alimũ asu ma ECD mambe kũnewa mavalũa ma wĩa, na ĩngĩ ilasi isu kwaĩlw'a, na ĩndĩ walany'o wa yĩia kwĩsa ũtwaĩw'a ĩtina, na elesya kana yu asyai aingĩ maendee na ũnyungunyĩsya nũndũ melasimĩka kũĩva ilovia sya ũkua yĩia yĩu, ũndũ ũla nĩ ngalama kwoo. No sawa, yĩia ti ĩthũku, lakini ko kũte na maũndũ maingĩ me sukulunĩ. Yu wĩthĩa sukulu ndwĩ na alimũ ma ECD, syana nĩ, alimũ meenda kũandĩkwa. Na ambaĩkana na ama alimũ, ũyũ maete kotoni ya kyaũ? Ya yĩia. Na yĩ kotoni ĩ nao vai alimũ. Na alimũ nũndũ kũyĩkalĩka kũte ũsomethw'a. I syana iivika sukulu ikwĩw'a mbesa sya alimũ. Syana kaĩlĩ syenũka ĩ, ũinengana kalila. Ikakanyw'ĩla va na syana syendetwe. Na kalila nĩ kotoni. Na ĩkotoni ĩĩ nĩwie masii, nĩkũnĩawa simũ ndiĩwa ũka wone kĩla yu kĩendee. Ayu kũtw'ĩkĩte vaa wambĩlĩlya na wakana kũi wĩa wa alimũ, nĩ wĩa wosa kalila. Andũ kũtuma lainĩ vu meteele kotoni. Na mwalimũ ayamba unya 200 ma kũĩva tikiti kũlatya kala kotoni. 400. Na mũnakũkũna masavu mũkamanya kalila ikambela syana 400 mũkete kunya mũlatĩlwe kalila. So these things are not, they are not, ti syĩndũ sya kĩvũthya ĩ, governor atavw'a nĩ syĩndũ sya kũcorrect, kenda ũkethĩa Masakũ yitũ nĩyekata nĩyasonga na mbee, na nĩ sure nũkwĩw'a, na ethĩwa matu nesa, nenge ndekwamba kwamba ũmanya yu tũendaa alimũ ma ECD. Na isoma Mũtũla ndaandĩkie alimũ ma ECD. Nake yu ndaiambe andĩka alimũ, ekata, syĩndũ isu singĩ syesa kũtiala. Nĩ sawa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Masii, Douglas Musyoka. Mheshimiwa, tũnaetie machine vaa through donor nthĩnĩ wa Dairy Cooperative Society yitũ ya Masii. Ĩtonya kũgenerate, kũseũvya yĩia pakiti to pakiti, pakiti, total ya 10,000 litres sya yĩia in a day. Ũkesĩla vaa Dairy Cooperative yitũ ya Masii ũmũnthĩ ũũ, wĩthĩa mboila isu isuie yĩia tĩkosie market ya kũta yĩia yĩu. Tĩithi kũetewa yĩia ya kuma Engasa ya kuma Narok ĩ. Mũndũ ũnakũnie ndĩlũ vandũ ĩ. No tete amba ũkũlw'a vaa Wamũnyũ Dairy Cooperative Society, mũtonya ũseũvya yĩia yĩana ata kwa kyumwa? Tia kũlw'a Masii, mũtonya ũseũvya yĩia yĩana ata kwa kyumwa? Vandũ va yĩĩ yitũ ya Masii tĩketa nthĩ, yĩkamba ũnengwa syana yĩ vai? Yĩkamba ũnengwa syana yĩu. Setting the wrong priorities, ũkosethya andũ aa menengana priorities ila itekwendekana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mawisi ma CDF, makutano ma Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa Tala Jackson Ndaka nĩwakũlya ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ masũvĩe mĩlati yonthe ya kĩw'ũ ĩla yĩ isionĩ syoo. Vamwe na kivũ mũnene wa Tala Francis Mũlinge nĩmaelesya kana ndovoi mbingĩ syĩthĩĩtwe iyanangwa nĩ ene nthĩ na kũete thĩna wa kĩw'ũ. Aa maneena ĩtina wa kĩkalo vamwe na ene nthĩ kwĩkĩa mĩvango ya kũtũngĩĩa ũthũkũmi wa ndovoi ya kwa Mũnũvi ĩla yĩthĩĩtwe ĩteũthũkũma kũya Mĩsũũnĩ Tala. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ndovoi mbingĩ syĩthĩĩtwe iteũthũkũmwa na ila syanangiwe na andũ matesĩwe kana imwe kwanangwa nĩ ene nthĩ. MCA Jackson Ndaka amakũlya ene nthĩ methĩwe maisũvĩa mĩlati yonthe ya kĩw'ũ ĩla manengetwe nĩ silikalĩ nene ĩla ya kaunti ya Masakũ. No kana silikalĩ kũeka ũtũmĩa ilovia mbingĩ kũtũngĩa mĩlati ĩla mbanangĩku, na vandũ va kũtũngĩa mĩlati ĩno matũmĩe ilovia ithi kũete maendeeo angĩ. Project yonthe ya serikali, yĩthe nĩ ya national, yĩthe nĩ ya county, pala yĩ ene nthĩ nĩ watho woo kũsũvĩa. Nũndũ project ĩsu, ngavana ndokaa ũnyw'a kĩw'ũ vau, mheshimiwa ndokaa ũnyw'a kĩw'ũ, MCA, kĩu kĩkũkaa ũnyuwa nĩ ene nthĩ ala ma kĩsio kyu. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa syonthe, mũndũ w'onthe ũtethekawa nĩ project ĩsu asũvĩe na ayĩyunya, nũndũ mwasũvĩa, wĩsethĩa serikali vandũ va ũko repair project ĩsu, serikali yĩkĩte ũmongela project ingĩ, yĩkĩte invest mbesa project-inĩ ingĩ. Kwoou kyu kyo nakũlya, na takwatĩanĩa na ekali ma kĩsio kyu, twetha twakũnĩa nzũma kyu. Kivũ mũnene wa Tala Francis Mũlingi wete kana vena malony'o maseo ma ũsĩma na ala methĩtwe mananga mĩlati ĩno yĩtetwe kũtethya ene nthĩ, na kana makethĩwa mayosa matambya metu ma kĩmĩao, nongi kũeka ananga malĩ ĩla yĩtetwe kũtethya ene nthĩ, na ĩngĩ ĩtũmĩa ĩvinda ĩnini ĩtethya ene nthĩ na kwanangwa mbee wa mwene nthĩ kũtetheka. Nasyo ũmũnthĩ twĩ na public baraza vaa ndovoinĩ kwa Mũnũvi nũndũ wa maũndũ o mana ala methĩĩtwe mayĩkĩka vo. Nasya matukũ me ovu ĩtina, nĩtwĩlaũyĩwe ĩtangi vaa ndovoinĩ, na andũ asu tũyaamakwata. Na yu tũĩ, ve andũ maendee na ananga systems sya kĩw'ũ, maka vandalize pipes na taps, na ingĩ syĩtilwa ikatewa kũu kwa scrap metal. Na nĩendaa umya warning kwa andũ ala me na mũtuo ũsu, kana yu nĩtwaia mĩkakati mĩseo, na ũla ũkũkwatwa, ũsu we nũkũkomana na mĩao na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na nĩtwatavya ene nthĩ o namo, nũndũ project ĩĩ nĩ ya kĩw'ũ na nĩ yoo. Mamĩ own wĩthĩe nĩmamanya nĩ yoo, na maĩle ũsũvĩa, mamĩsũvĩe, masũvĩe kĩla kĩndũ, nũndũ ĩ kĩw'ũ nĩkĩmatethasya mũno. Project ila syĩ vaa sya serikali sya kĩw'ũ, twĩ na Chaume Secondary School, twĩ na Chaume Top, twĩ na vaa kwa Mũnuvi, twĩ na sya mama, na twĩ na Kijito Borehole. Project isu nĩtwakũlya ekali ma Tala maisũvĩe na mayĩyunya kũisũvĩa mũno nĩ kenda itethye kĩsio. Wĩsa ĩthĩa mathĩna ma kĩw'ũ nĩtwaolanga. Ndovoi ya kwa Mũnuvi yĩthĩtwe ĩitethya ene nthĩ, na ĩla ĩnanangiwe kana ĩtangi kũng'ewa kũtia ene nthĩ thĩnanĩ. Na yu mwene kĩvĩla ũla ũkwatie nzama ya kũũngamĩa ũthũkũmi wa ndovoi ĩno imakũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa, na mũno mũno aelesya kana nĩmekwĩkĩa mawalany'o maseo kũĩkĩĩthya kana ndovoi ĩno nĩyasũvĩka na ndĩnanangĩka kũtia mwene nthĩ thĩnanĩ. Ndovoi ĩno yenziwe nĩ Mheshimiwa Moffat myaka ĩna vu ĩtina, nĩyĩthĩĩtwe ĩtũtethetye mũno nũndũ atũi ma ũtũi ũũ nĩmatethekete mũno na kĩw'ũ kyu. Na ũmũnthĩ twĩ na meeting ya kwenda ũka kũseũvya mĩtalatala ya ũkĩtũmĩa nesa, nũndũ vu ĩtina ĩnaete o thĩna, lakini yu nĩtoombana na anene ma kaunti na ĩmatũ assure kana ĩtũka tĩseũvye, nũndũ vaa yĩkĩĩtwe vanaĩ o thĩna, lakini tĩtũngĩe vala yaĩle. Na tamina maũndũ asu ĩtaisye ĩtĩkĩa o security wĩthĩe ĩtasisya matangi, nũndũ ve ĩvinda ĩtangi ĩmwe yakuiwe na nzĩa iteũmanyĩkana. Lakini yu ĩla tũyĩkĩa vaa nĩtũendeea na ũyĩsunga, tũendeea na ũseũvya. Kũla kĩw'ũ kĩblokĩte, MCA witũ nĩwatwatha kana nĩtũũseũvya Wakatatũ, tĩkakomana Wakatatũ tũke tũseũvye kũu kwĩna thĩna. Nĩĩkwatya te kũu kĩw'ũ kyu kĩtha kĩitũtethya kwa ĩvinda yĩĩ tĩ. Ũndũ ũũ twĩ mwei wa kelĩ na kwĩthaa kwĩ mwoo mũnene wa kĩw'ũ. Kwoou nĩkwatya tamina ũseũvya kĩw'ũ kyu nĩkĩũtũtethya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Talany'a nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaumya ũneeni wake mbee wa mbunge ya Kitui ĩũlũ wa ũthũkũmi wake, vala waweta kana ena mũĩkĩĩo mawatho make kwĩ ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmekwĩanĩa ĩlungunĩ yĩĩ wĩ ũtongoinĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ na ũũ naw'o ũtongoi wa mbunge ya Kitui nĩwaweta kũkwata mbau ũthũkũmi wa ũkava wa silikalĩ ya Kitui na kũkany'a ateti kaũntĩnĩ ya Kitui ala maendeesye ũteti wa kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwa kavinda ka kelĩ kuma alika ũtongoinĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, nĩwatwaĩsye ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya kaũntĩ ya Kitui. Malombe aineena na amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩwaweta maũndũ ala silikalĩ yake ĩkĩte kuma yoosa ũtongoi, maũndũ ala ĩvanĩĩte kwĩka vala waweta mĩlati nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti, kĩw'ũ, malelũ, na kwĩana kwa mataoni kwĩthĩa iendeea no kana kũthengeesya mwene nthĩ vakuvĩ na maendeeo. Kwa mũvĩa wa kĩw'ũ, twaisye nĩtũkwĩvĩsya andũ kĩw'ũ, na nĩtwĩkĩte mĩradi mbingĩ. Kitui South nĩtwĩkĩte mũradi wa Kangu Kangu nĩ mũthelu, ngaũlonji vamwe na andũ ma World Vision mwei wa katatũ. Also nĩtwĩkĩte ila syĩtawa sump wells, ve ĩmwe tũneekie ũsĩnĩ wa mĩta sya nyw'a twaa kĩw'ũ kũya kwa Kĩlũi Matũlanĩ, na kĩũtethya andũ 12,000. Kĩĩ kya Kangu Kangu nũndũ kĩtethya andũ ma Kitui South na andũ ma Kitui Rural, kĩtethya andũ mbee wa 120. Malombe nĩwaweta kana ngwatano katĩ wa silikalĩ yake na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩendeesye kũthũkũma Kitui no kana kũluta mĩlati ĩmwe ta ya kĩw'ũ. Syao nĩ mbake mbingĩ kũya Thaana. Nĩtwakĩte kyao kĩkwatanĩtye ngalĩko ĩyo ya kĩthyoko, na nithyĩ tũnakie kyao kĩseo mũno. Nĩtwĩkĩte kyao kyaasa mũno vyũ, nasya nĩkyo kyaasa vyũ Kitui, ona nasya vai kaũntĩ ĩngĩ yĩkĩte kyao kya mita 150. Vaya Kitui syakwatany'a ngalĩko ya Kyũlũnĩ, yũkwatany'a na ngalĩko ya Nzombe Mwĩtĩkaa, ona ngalĩko ĩsu ya Voo kya Matu, 150 meters. Na tũkekĩa syao mbingĩ oyu, nũtonya kuma kũya tũkwĩtaa Ĩtiko. Ĩtiko nĩ mũtitũ, ũkoka Mũkungo, kũndũ ona vate ngalĩ yaathi kuma twakata ũru, oyu nĩsyũthi kw'o. Naw'o ũtongoi wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Mĩuanĩ Harrison Maluki, na ũla ũnakwatĩte ta mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na mũnyanyae wa ala anini Alex Nganga, MCA wa Mĩambanĩ, nĩmaweta kana nĩmeũthũkũma na ũkava wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Yu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma, na mwaka wa 2027 ithyonthe tũkaumya ũtalo wa maũndũ ala twĩkĩte. Kwoou kĩla mũtongoi kĩlio kĩla ũsakuĩtwe, nĩ athũkũme kĩlionĩ kĩla ũsakuĩtwe, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩtwanengane ĩvinda ya kũthũkũma andũ maitũ. Na ithyĩ ta County Assembly ya Kitui, tũyĩtĩkĩla serikali yitũ ya county ĩlikĩlĩĩlwe na andũ angĩ, nĩ kwĩsa kwĩthĩa ngavana witũ nĩ mũsakũe, na ve MCAs ala masakũe maĩlĩte kwĩthĩa maũthũkũma wĩa wa Kitui County kana kũthũkũma andũ maitũ. Kwoou mbaitũ twenda ũmũhakikishĩa kana ũndũ mwatũsakũie, nĩtũkũendeea na kũmũthũkũma, na nĩnĩsĩ kwa vinya wa Ngai tũvika mwaka wa 2027, tũkeethĩa tũtonya kumya ũtalo wa maũndũ ala tũmekĩte. Aa nĩmenda ateti kuma vaa kaũntĩnĩ ya Kitui na ala maweta ta maendeesye ũteti kĩeleelonĩ kya kũlũnga silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũekana na kĩu na kũtwaĩsya ngwatanĩo no kana ene nthĩ mavikĩe na kunĩka na maendeeo. Yu ndwambĩĩa ũkũkĩla wĩneena syĩndũ, na wamina ũneena syĩndũ, ona ethĩwa no oversight ũkwĩka. Weta kĩndũ wĩsethĩa ũnokeewa kĩndũ kĩno no ũkĩwete mbee wa Ngai, kana ona mbee wa koti no ũwete. Silikalĩ ĩthũkũmaa na budget. Na ithyĩ twĩ oversight silikalĩ, tũ oversight ya silikalĩ kũlingana na budget ĩla tũnamanengie. Twĩasya gavana watũetee mĩradi ĩno na nĩtũ approve-ie, yemete kũthũkũmwa nĩkĩ? Aitũtavya kĩtumi. Ti kwendaa wasisya kĩndũ o vaya, ũkona vaya ti vavake langi, ũkwasya gavana emie ũvaka langi vaya. Yu gavana kove mbesa wĩkĩte mũvuko wendaa akwasya o kĩndũ kĩĩ kĩkĩke, kĩkĩke. Kwoou ndeto isu tũiũsyendaa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twelekany'a na maũvoo asu make Onesmus Kyalo, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Aklĩsto kanisanĩ wa Katoleki Masakũ nĩmakwatanĩie na Aklĩsto kuma nthĩ yonthe kũtanĩa Wakatatũ wa Mũu. Nĩ ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ Askofu Norman Kĩng'oo wa kanisa wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kĩng'oo aineena nĩwenda Aklĩsto maikakw'e ngoo kumana na kwambata kwa ngalama ya thayũ. O ĩngĩ aimakũlya ala mena ũtonyi matetheesye ala avinyĩĩe, kĩndũ kĩla kyakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana wa Masakũ, Francis Mwangangi. Nĩtwĩthĩwe. Nĩtũkwĩthĩwa tũiũnengelelya maũvoo asu ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Na tũisonga na mbee, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, na ũla nĩ Karisa Nzai, nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya maumanwe na siasa na numano na maithũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ũũ ũka ĩtina wa ndongoi sya ODM kwoneka syendee na kumanga na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President Ruto, vala Nzai waweta kana kĩĩ kĩyaĩlĩte, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩvetangana na ũteti wa mũthemba ũũ. Nzai nĩwamenda atongoi ma silikalĩ kũtambũka isionĩ na kũmathuthya ene nthĩ mĩvango ya silikalĩ ĩla yĩendeesye nĩ kana mwene nthĩ avikĩĩe kũunĩka. Angelina Musee ena maũvoo. Nzai aineenea ngalĩko sya Kĩsaũnĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩwaumanĩa vanene syĩko sya ndongoi sya kĩũteti kumanga na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Aweta kana ti waĩlu kwona ndongoi nzakũe nĩ ene nthĩ iyĩkĩanĩsya ndeto vandũ va kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo. Nataka kuuliza viongozi wote ambao tuko katika mkoa wa Pwani, lazima tuheshimiane. Hamwezi kwenda mahali mkakaa na kuanza kutukana, inakushusha hadhi. Wewe mama mzee, wewe mtu mzima, ukianza kutukana kiongozi mwenzako, usione ni sifa, ni kujishusha hadhi wewe mwenyewe. Either umekuwa mzee ama umekuwa mama ama wewe ni kijana, tujifundishe kuheshimu viongozi walioko mamlakani. Syĩko sya oyu mĩtũkĩ ikonanw'a na imwe sya ndongoi sya kyama kya ODM kwĩkĩanĩsya ndeto na ndongoi sya UDA ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ, o vamwe na ndongoi ila syendee na kũweta kana President William Ruto vai kĩndũ wĩkĩte kwa kĩlungu kya mbee wa mwaka ũmwe nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Walichaguliwa kwa sababu walionekana wako bora. So, ni ombi langu la kwamba nyinyi viongozi wa Pwani na viongozi wengine nyote, mkishikana, fundishaneni jinsi ya kuboresha maisha ya watu, sio kuambia kutukanana tu kila kukicha, ukiamka unamtukana. Kuna njia nzuri ya kuambiana sisi kama viongozi, sio ya kwenda kutukanana kwenye media. Haiwezi kutusaidia. Let's change our tactics of living. Na politics zetu zitakuwa za heshima. Nzai nĩwaweta kana ve na vata wa ndongoi ila isumbĩkĩte kũnengwa ndaĩa na kũeka kũvũthw'a, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ nĩmo maisakũie vala wasyenda ndongoi kũkwatĩanĩa nĩ kana mwene nthĩ avikĩe kũkwata maendeeo. So, nita organize mkutano wa viongozi wote katika region hii ambao wamepata kazi. Kila mmoja aje awajibike kwa hawa watu, anasema ni nini ambacho anaweza kufanya. Kama wewe ni MD wa KPA, wewe ni chairman ya KPA, wewe ni mtu wa Kenya Maritime Authority, wewe ni mtu wa Coast Water, wewe ni mtu wa KMA, watu wa CDA, wote tutaletana viongozi sote ambao tumepewa kazi. Tuje tuwajibike kwa hawa wananchi. Baada ya kazi tumepewa, je, tunawajibika vile ambavyo tunakuwa? Kwa sababu William ashapeana kazi, rais ashatupatia kazi tayari, sisi tushapata. Sasa kuna hawa wananchi ambao wanataka kupangwa nao, na ni lazima tuwapange kwa sababu tumepewa nafasi za kuwapanga. That's why nimekita kambi kwa siku kidogo hii mkoa ya Pwani. Mũtongoi ũũ nĩwakũlya ndongoi ila syĩ ivĩlanĩ ta maminista kũthyũũka isionĩ na kũtangaasa mĩvango ĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩ namyo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũmuna mwene nthĩ nĩ kana ene nthĩ methĩwe na ũmanyi wa maũndũ ala silikalĩ ĩvikĩĩte kũanĩĩsya. Si kuna wengine tulikumbukwa kama sisi? Kuna wengine walipata uchairman, kuna wengine walipata uwaziri, kuna wengine walipata nafasi za kazi, si ndio? Na zile nafasi ambazo tumepewa na serikali, si ni kwa sababu tuwasaidie wale ambao hawajapata? Ama ni namna gani? Waziri akipata, si amepata kwa sababu ya watu? Chairman akipata, si amepata kwa sababu ya watu? Sasa mwenye ametupatia kazi, si lazima tuje tumfanyie hiyo kazi sasa ambayo tumepewa? Ndio sababu Karisa ako hapa kwa njia moja ama nyingine. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambe ũsyokethye ĩtina maũvoonĩ nĩnaũnengeleelya Aklĩsto kanisanĩ wa Katoleki kuma Masakũ nĩmakwatanĩie na Aklĩsto kuma nthĩ yonthe kũtanĩa Wakatatũ wa Mũu. Nĩ ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ Asikofu Norman Kĩng'oo wa kanisa wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kĩng'oo aineena nĩwenda Aklĩsto maikakw'e ngoo kumana na kwambata kwa ngalama ya thayũ. O ĩngĩ aimakũlya ũla wĩ na ũtonyi amatetheesye ũla ũte naw'o, kana ala avinyĩĩe kĩndũ kĩla kyakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Masakũ, Francis Mwangangi. Daniel Mwongela e na maũvoo. Aineena ĩtina wa kũtongoesya misa yĩ mwanya ya Ash Wednesday ya kwambĩlĩlya ĩvinda ya Lent kwa Aklĩsto na ala nĩ Akatoleki kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ Norman Kĩng'oo nĩwakũlya Aklĩsto onthe kwĩkonĩa mũno mboyanĩ ĩvindanĩ ya Lent. Msimu wa toba, na kiini chake ni sisi kujiangalia, tuone vile uhusiano wetu ulivyo na Mungu, na mahali tumekosa kama binadamu tumrudie, ili tuweze kumpendeza, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Jambo la pili, tukimrudia Mungu, upendo wetu kwa Mungu huonyeshwa kwa jirani, tuweze kuwa na amani, amani na jirani na wote walio karibu nasi, na hasa wale wanapitia magumu ya kimaisha, tuweze kuwatendea mema, tuweze kuwaonyesha huruma ya Mungu, kwa maana huruma ya Mungu tunaweza kuionyesha tu kupitia matendo yetu mazuri kwa jirani. Kwa hivyo ni ombi langu kuwaomba Wakristo wa Katoliki na Wakristo wengine na hata watu wa nia njema, wakati huu uwe ni wakati wa kuwa na uhusiano mwema na Mungu na jirani na hata mazingira yetu, environment, ili tuweze kuishi vizuri. Nake mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, na ũla ĩvikĩte misanĩ ĩno, nĩwenda Aklĩsto mavinda ala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna kũvika kũkũlya ũtao na ũthuthyo kwa atongoi ma kĩndĩni vandũ va kwĩsa osa ĩtambya ya kwĩyumya thayũ. Kwa Aklĩsto, tũvoye mũno na tũyĩlila mũno mathavu maitũ. Ĩsu nĩyo message ĩla twanewa, na tũithi tũkeke nesa. Nĩngwenda kũendeea ĩvindanĩ yĩĩ tũvoye, na ĩndĩ nũseo tũlilikane ala mate na ũkwati mũnene. Kwĩ syana mbingĩ vyũ Ũkambanĩ ũũ kana katika nthĩ yaitũ, nũndũ wa policies ila twĩ nasyo katika nthĩ yaitũ ya education, itethĩĩtwe itaendete sukulu, nĩkwĩw'a maina, asyai moo maina ũkwati kana maina andũ mamatwaa sukulu. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ tũlilikane ala ndonya kwasya ngya na athĩni, kana wĩsa ĩthĩa nĩtwatembea namo ĩvindanĩ yĩĩ. Ũla wĩ na kĩndũ, na make sure nĩwanenga ũla ũte nakyo, na tũivoyeanĩa zaidi. Ĩla twĩ na mathĩna, mbee tũthi karibu na atũmĩki ma Ngai, na tũ seek guidance and counseling. Ĩla wĩ na thĩna, ndũkavindye. Make sure nĩwaneena o na mũndũ ũngĩ. Solution ti kwĩyumya thayũ. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ, eka kũ seek guidance and counseling. We ũivoya, no ineena na Ngai, no ineena na athũkũmi ma Ngai. Syĩndũ imwe twĩ nasyo katika ũmũnthĩ wa ũmũnthĩ syĩsa kwĩthĩwa sya kwĩyumya thayũ. Kwoou nĩngũkũlya andũ maitũ, weembwa na challenge, kana ũkekala ũkew'a vapĩtũka mũno, maisha mayenda ũkũsinda, enda wĩe Ngai nĩwooka nyũmbanĩ yake. Daniel Mwongela kuma vaa kanisanĩ wa Cathedral katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Ngwatanĩo ya ayumbe ma mwaitũ mbungenĩ KEWOPA nĩyaumanĩa syĩko sya eĩtu kumaw'a maũndũnĩ, kana syĩko sya eĩtu kumaw'a maũndũnĩ meũkonia ndũũ na wendo, ila nthĩnĩ wa ĩvinda ya oyu mĩtũkĩ syĩkinyĩte mũno. KEWOPA yĩwetwa kwĩkinyĩa kwa syĩko ii sya ũaani nĩ wonany'o kana matambya ala myaka mingĩ mosetwe ma kũĩmĩa mwana wa aki ya mũndũ mũka yu nĩmambĩĩe kũtũngwa na ĩtina na mayĩsa ĩtĩkĩla kũsyoka na ĩtina ĩngĩ o na vanini kwĩsĩla ũtonyinĩ woo ta ayumbe na maseneta. Benjamin Mwaka ena maũvoo. KEWOPA nĩyaĩĩa kũendeea kwongeleka kwa syĩko ii sya ũaani kwa eĩtu na amwaitũ mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ, vala maineenea myakonĩ ya mbunge mathingĩlĩla kũkunĩkĩla mĩao mbungenĩ syelĩ ya kũkitana na mũinũ ũno. We are shocked and outraged that the killings are still on the rise and even the response to action for investigation and prosecution has been slow. The women MPs will, one, identify the legislative gaps on the law and policies governing violence against women and specifically femicide, such as the Kenya Penal Code, and impose severe penalties for perpetrators. We've lost our young girls. We've lost this futuristic generation of the girl child. And we stand together as all female legislators from the National Assembly and from the Senate to condemn these inhumane acts. Na yu nĩmakũlya mũvĩa wa ĩsalũ DCI, ũkava wa volisi vamwe na mũsikatani mũnene wa makoani ma mwene nthĩ DPP makasenati makoani makonetye ũaani ũũ no kana aki kũkwatĩkana na mĩtũkĩ na kũsiĩĩa kwĩkinyĩa kwa syĩko ino. Jamani, serikali, watoto wetu wanauawa. Watoto wetu wanauawa, serikali, tusaidieni. Saidieni watoto wa kike. Saidieni kina mama. Femicide and gender-based violence is no longer a women issue. It's an issue of national importance and it's a security issue. KEWOPA therefore demands that the Cabinet Secretary, Interior and Coordination of National Government, Directorate of Criminal Investigation, and the Inspector General and the Director of Public Prosecution must issue a statement on the following pertinent issues. One, what is being done to speed the investigations on the rising cases of femicide in the country? Tunataka kuona ya kwamba wale ambao wameshukiwa ama wale ambao, ama kama kuna uchunguzi unaendelea, tunataka kuona ukifanyika kwa haraka, maanake kufikia sasa bado tunaona kwamba visa kama hivyo vinaendelea kutokea. Nĩmaweta kũema kũthĩnĩkĩwa kwa thĩna ũũ nĩ silikalĩ nĩ kwĩkĩa vinya kwongeleka kwa syĩko ii. KEWOPA firmly states that violence against women and femicide are not a women's issue, but issues of security, safety, dignity, and law. And we are inviting every single woman in this country to stand with us, parliamentarians, in wearing black. Number two, in making sure that in your communities you speak out against femicide, because every single person's voice is required in this fight. This needs to come to an end. There are better ways of relating. There are better ways of having relations that do not end up in murder and in killings that we've seen. Mũvĩa wa maũndũ ma mĩvaĩ ũnenganĩte namba ĩte ndĩvi ya 11950 kwa ene nthĩ kũnengana livoti kwa silikalĩ ĩla syĩko ii syalivotiwa, namba ĩla ayumbe meũweta ĩyĩsĩkĩe mũno na yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũkitana na mũimũ ũno. And there is a new form of gender-based violence on school girls. We are putting on notice head teachers who in this January, in this February, are chasing away pregnant girls out of school. As much as they are pregnant, they still have a right to education. Kuna ile toll free number in 1195. Ningependelea Ministry ya Gender ihakikishe hiyo toll number imekuwa launch every county, kwa sababu ni kama haijulikani. 1195 inasaidia sana, na naomba serikali waipee nguvu zaidi iweze kushughulikia mambo haya, maana iwe na uwezo mpaka wa kuchukua ndege kama pahali kuna jambo la dharura limetokea, waende waka rescue kama ni rape case. Maanake hiyo namba mimi kwangu Lamu nililaunch na nikaona inasaidia. Ni namba ukipiga kama una issue za rape, GBV, nini, inasaidia na iko 24 hours. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Andũ mbee wa 3,000 nĩmeyumĩlilye ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya ivandĩ wodinĩ ya Masongaleni, ĩseso yĩla yĩtwaĩiwe nĩ mũvĩa wa kũandĩkĩthya andũ yĩ ngwatanĩo na ĩkundi ya kĩmbene ya George Mwangangi Foundation. Ĩseso yĩĩ yĩla yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a mĩthenya kĩvathũkany'o nĩyĩthĩĩtwe yĩikusya ene nthĩ aingĩ isionĩ sya ndũanĩ Masongaleni, vala George Mwangangi, mũũngamĩi wa ĩkundi yĩu ya kĩmbene, waweta nũwetie kana nĩwĩwie kĩĩo kya ene nthĩ kwasya ivandĩ na ĩseso yĩkũendeea, kana ĩseso yĩkũendeea isionĩ kĩvathũkany'o sya Kibwezi kũĩkĩĩthya amũika na andũ angĩ ala maaisye ivandĩ na angĩ mekwenda kwosa nĩmakwata ĩvuso ĩseo kwĩkwatĩa ivandĩ syoo. Kennedy Mũlinge ena maũvoo mbee. George Mwangangi, ũla nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi yĩĩ ya kĩmbene ya George Mwangangi Foundation, aineena nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnengana ivandĩ yĩla watongoesya Kativanĩ Ngwata Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni Wakatatũ ũũ. Nĩwaweta ĩseso yĩĩ yĩla ũminĩte kũtwaĩĩsya isionĩ kĩvathũkany'o sya ward inya sya Kibwezi East ta kĩeleelonĩ kya kũolela ene nthĩ mũio wa kũtambũka mĩendo mĩasa kũvika maovisinĩ ma kusũsya ivandĩ. Vaa yumbũla ta ũkũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyavika isionĩ syonthe sya ndũanĩ sub-kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kibwezi. Ũmũnthĩ twĩ vaa Kativanĩ, tũendeea na Ĩkĩtaa, Ĩvĩngonĩ, Nzambanĩ, Makutano, na isio syonthe sya kũu Kibwezi, nũndũ ningĩ kũu nĩkw'o mũsyĩ, na nĩtwonete ve thĩna mwingĩ mũno wa ene nthĩ kũvikĩa kũla kwĩ services kana kũtonya kũnengwa ivandĩ kana birth certificates kwa maovisi ma serikali. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno kũu Kibwezi, ũkethĩa mũndũ kuma kũu Ĩkĩtaa kana kũu Kativanĩ kana kuma Ũlĩlĩnzĩ, kuma Kyũmanĩ kwĩsa ũvikĩa Kibwezi nĩ vaasa, na metũmĩa mbesa mbingĩ, na i mbesa mai nasyo. Twoona tĩmatetheesye kũete e-services kũũ kwĩ a ene nthĩ. Na nĩtwoona kana kuma twambĩĩe ĩseso yĩĩ, tũkwate andũ mbee wa 2000 maumĩlĩte kwosa ivandĩ na kwosa birth certificates. Kwĩsĩla ngwatanĩo ĩĩ yake na silikalĩ, Mwangangi ayumbũla ivandĩ ii syumwa ta ikwĩthĩwa ietwe vakuvĩ na ene nthĩ vala nĩ maovisinĩ ma makivũ na anini moo. Ĩtambya ĩla yĩkũatĩĩwa nĩ ene nthĩ aa kũtetheew'a kũkwata birth certificates ũkuvĩnĩ ta ivandĩ ii nzikayũnĩ sya kũmaolela mũio wa kũtambũka mĩendo mĩasa mayĩimantha. Twaneena na ovisi wa Kibwezi wa birth certificates matonya kwa kwambĩĩsya kũũ, na ivandĩ pia nĩsyũmavikĩa. Mamina kũregister ivandĩ vaa, makaetwe ivandĩ kũu, na mayo andũ ma maovisa ma ivandĩ makwete kwosa namba syoo, na makoka kũu kwĩsĩla kwa ovisi wa chief na assistant chief, matonye kũete ivandĩ kũu Kativanĩ, na Ũlĩlĩnzĩ, na Ndarajanĩ, na Masongaleni, na Kyũmanĩ, na kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe kũnenganawa ivandĩ na i birth certificates matonye ũvikya kũu kwĩ ene nthĩ. Amwe ma amũika na ene nthĩ ala meyumĩlĩe ĩsesonĩ yĩĩ mayĩkathĩĩa kũu mayenda yĩendee isionĩ ingĩ sya Kibwezi kũla andũ me vaasa na maovisi ma ũandĩkĩthya wa andũ. Nũndũ tũthĩnĩkaa mũno tũithi Kibwezi kwosa ivandĩ kana Kambu, na kũthi Kibwezi kana Kambu nĩ mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa transport, na mũtumĩa ũyũ ũkwĩtwa George Mwangangi nĩwĩkie nesa ũtũthengeesya kũũ vakuvĩ, nũndũ last Friday anaĩ Ũlĩlĩnzĩ. Ĩseso yĩĩ ĩnaĩ Ũlĩlĩnzĩ, ivandĩ ninanenganiwe, na ũmũnthĩ yĩ kũũ Kativanĩ. Kwoou ĩseso ti ĩseo, na kethĩwa nĩvatonyeka, ndekũendeea na ũtũetee oou, nũndũ mũika mwingĩ ndwingwa ivandĩ. Na nũndũ wa Mwangangi nĩ mũndũ wĩna ngoo nthanthau ya kwenda andũ ma Masongaleni kenda aina meke nesa, Ngai ndamũathime na aimwĩka nesa. Na George Mwangangi nĩwĩkie nesa kũete ivandĩ andũ asu onthe mose. Na wetha nĩvatonyeka, Ngai amũthanthangye athyũlũlũke Masongaleni yonthe, o na Kibwezi East yonthe athyũlũlũke anenganĩte ivandĩ. Nĩkwĩtha kwĩ andũ aingĩ mũno maemeiwe. Syatw'ĩka ivandĩ sithi kwoswa vaaya Kibwezi, mũndũ ũũ nde na tikiti wa kwĩtwaa vaa Kibwezi. Mũtongoi TV kuma Kativanĩ, Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kwa yu twamba kwĩna vilingi wa maũvoo, ĩndĩ syelelika mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wakwete vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu tiwa nesa.